Zi le naute, Lai Siangtho Lui sungah khesil sakna pen zinlo sepna khat hi hang. Nasep hoih, nasep pha, thupha ngah lai zong kiciamteh. Abraham in a vantung mite thum zinlo in ah, a tapa Isaac Pasian in ah letsongin pia hi. Putek pa khat in putek dang khat le ama i silate, late zin tumsak hi. Tua pen Thukhen a lian 19, a neu 11 pan 21na i mu thei ding. Tua pen ah gamtat hoih numeite in ah Pasian mi siangthote khe silsak. Tua pen Timote masa a lian 5na sungah i mu ding. Mary Magdalene in zong zinlo a siam lo Pharisee khat ahi Simon in ah nitak an nek hunin Topa Jesu khe na silsak. Hih tengah Mary Magdalene in ah Pharisee Simon pen a selphona zong hi. Selpho cih ciangin ah Simon in ah Topa Jesu pen zindona ngei napi cin tawh na muak zo lo, na dawn zo lo cihna ahi hi. Tua manin ah naute tuni pen Topa Jesu in ah nungzuipite selpho suahna a piak nih leh ama pumpi hong piak hi. Leitung bei dongin a note tawh kong omkhawm ding hi hong ci ngei uh i Topa i ngeina hong hi. A sang pen le a man pen letsong hong piak ni hi cih zong pen tuni-in ah phawk siam ni. Tua nungzuipite a si le a sa tawh zin a do ma-in ah nungzuipite khe sawpsak hi. Silate na sep hi. Topa Jesu in ah lawptakin tuate hong sem hi. Makaite le ukna nei dingte siate na sepin hong ciaptehsak lai. Tua manin ah hih pen nasempa in ah makaihna a lahna hi cih zong hong lak lai hi. Man bang ci ngen hiam cih leh, kei Siapa le Topa nong cih man hi. Tua ahih leh note khat le khat khe na kisawpsak un, mawhna na kimaisak un, na kihuh na kihuai un, na kicing na kikem un, cih nopna ahi hi cih na phawk siam ni. Tua manin ah tu-in naute thukham thak khat kong pia Topa ci ngen. Ken note kong it bangin note khat le khat na ki-it un. Topa nong cih ciangin ah Pasian pen i kha i lungsim le i thaneih zah tawh it in, i lawm i gualte pen i pumpi it mah bangin ah i it ding hong kipsakna ahi hi cih zong phawk siam ni. Tua hi leh note khat le khat na ki-it uh leh mite in kei nungzui na hihna uh hong thei ding hi. Ki-itna in ah Topa nungzui suahna hi. Ki-itna in Pasian lim le mel hihna hong langtangsak in zong hong kipsak lai hi. Nasepsakna pen itna lahna hi a, i itte a na kisepsak a, na hong sepsakte i it a diak hi. Pasian omna ah ki-itna om a, ki-itna omna munah Paradisu hi pah hi. Topa tawh nuntak khopna in ama nuntakna sungah kihelna hi a, amah tawh mangkhawmin a gam sungah tung khin zo, amah tawh nuamsa khawm zo cihna zong ahi hi. Tua leh tu-in naute, Pasian taktak, mihing taktak, na khempeuh a bawlpa le honpa Topa in ah eite an le tui dingin ah a si le sa hong piakpa, a a sisan tawh hong sawp siang kiukeu a, Tonu zong eite nu dingin ah John tungtawnin ah hong pia lai sawmsawm hi. Pentecost pawi ni-in ah eite hong uh dingin Kha Siangtho hong pia lai hi. Eite tawh hong khawmin i upna khualzinna hong tonpih in hong makaih tawntung hi ci-in i tengin ah phawkin ah lungmuang den ni. I Topa Jesu in ah tuni ciang dong David le kamsangte mah bangin tuni ama nasem gimna thuakte tawh gimna hong thuak khawm lai. Joseph a sanggamte na zuau mah bangin Judah Iskariot le eite in zong mawhna i bawlna tawh i sanggamte, i lawm le i gualte i zuak thei kha lai ding hi. Meigongte, meigong tangah pitek putek, cina nuna, thongkia, a gilkial a dangtak, cimawh liangvai, a nungleng a khuangaite tawh a kibangin hong thuakpih limlem lai hi. Tua ahih manin ka cinat laitakin nong veh uh hi. Ka gilkial laitakin an le tui nong pia uh hi. Silh le ten ka kisap laitakin nik le puan nong pia uh a, thong ka kiat laitakin nong veh uh hi, a cihna pen a nuamte tawh nuam khawm in ah, a dahte tawh dah khawmna ahihna hong lak lai sawmsawm hi. Pai le tui unaute, Topa Jesu in a nungzuite khe bek sawpsak loin miphakte zong damna na pia. Misiangtho Francis Assisi bangin miphak khat in meimanai, miphak khat in meimanai tawpsak liang pen sang. Misiangtho Francis Assisi gamtatna. Mother Teresa, Calcutta a om Mother Teresa in bang hiam cih leh, TB te, HIV positive te na kik peuhmah, na kem na khoih, Topa nasep hoih le maban hoihte na zon tawh mi siangtho suak pah, a sih ma-in ah mi siangtho a kici lian. Tua ahih manin ah gupna tungah a kum zawn i nu i pa, i pi i pute, zi zawng pasal zawng, a pumcing lo, tanu tapa mi bang lo, a pumcing lo a kemte pen Topa Jesu a kem hi gige hi. Topa Jesu a kem ka hi hi, ci-in ah hoih takin ah phawksiam sansiam ni. Tua ahih manin Missa biakpiakna pen itna ankuang, lungdam kohna, kilawmtatna, kithuvaihakna le sanggam bang khenkuan sawm ankuang umkhopna ahih manin, khat le khat ki-it in i mawhnate kimaisak ding hang a, i Topa Jesu si le sa i sahna tawh i Topa Jesu hong itna mite tungah lak a, ama lungdamna thu tangkona le gupkhiatna nasep mabante hoih takin zom zo a, Pasian gam hih leitungah i tunsak loh dingin ah tuni Missa biakpiakna sungah hoih takin ki-ap ni, thungen ciat ni, hanciam ciat ni.